Bugün Amerika Birleşken Devletleriniñ Kongressinde Amerika prezidenti Donald Trampnıñ impiçmenti davası hususında açıq diñlevler başlana. Sentâbrniñ soñunda demokratlar resmiy tarzda prezidentniñ impiçment protsedurasını başladı. Sebep, Donald Trampnıñ Volodımır Zelenskiynen laqırdısı oldı. Başından dava boyunca episi diñlevler qapalı tarzda edi. Amma oktâbrniñ soñunda Kongressniñ Temsilciler palatası diñlevler açıq olması içün rey berdi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Donald Trampnı vazifesinden uzaqlaştıra bilecek qavğa daa iyül ayında ukrain zenaatdaşı Volodımır Zelenskiynen olıp keçken telefon subetinden başlandı. Sentâbr ayında Beyaz Ev qonuşmanıñ yazıp alınğan metinni yayınladı. Anda Donald Tramp Zelenskiyge kelecek sene prezident saylavlarından esas raqibi olacaq Co Baydenniñ oğluna qarşı taqiq başlamağa rica etti. Evel Hanter Burisma ukrain gaz qazıp çıqarğan şirketiniñ müdirler şurası erkânında edi. O, bergi ayın-oyunlar yapmasınen ve resurslar hırsızladı dep vesiqalenildi. 2017 senesi Baş prokuratura isbatlar olmağanı içün davanı qapattı. Baş prokurornen yapıp olacaq er şeyiñiz ğayet eyi olur edi. Bayden taqiq toqtatıldı, dep maqtandı. Eger siz buña öz diqqatıñıznı ayırıp olsa ediñiz. Telefon subetiniñ audio yazısı metinge çevirilgen soñ, demokratlar birden Trampnıñ impiçment protsedurasını başladı. O, vazifesinden tış çıquvnen ve öz menfaatları içün iş körmesinen qabaatlanıldı. Taqiq başlanılmasına qarşılıqlı olaraq arbiy yardım. Zelenskiy Tramp tarafından basqı olğanını red etti. We had, I think, good phone call. Biz ğayet eyi laf ettik, er şey yahşı. İç bir basqı olmadı, iç bir kimse bir kimseni bir şeyge mecbur etmedi. Amma Kongress tarafından yayınlanğan şaatlıqlar bam-başqanı köstere. Böylece mudafaa naziri yardımcısınıñ muavini Lora Kuper tasdıqladı, Ukrainağa arbiy yardım berilmesi kerçekten de siyasiy sebeplerden toqtatıldı. Prezident Tramp Mudafaa nazirligi vekilleriniñ, Devlet departamentiniñ ve diger idareleriniñ itirazlarına baqmadan, Ukraina içün pek müim olğan arbiy yardımnıñ berilmesini toqtatmağa emir etti. Uolker ile körüşüvde Ukraina saylavlarğa kirişüv aqqında bildirüv yapmağa azır olsa, yardım berüv buzlatılması toqtatıla bile, dep açıq-aydın ayttı. Episi stenogrammalarda Rudi Culianı adı añıla, Nyü Yorknıñ sabıq şeer başı ve Trampnıñ şahsiy advokatı. Kurt Uolkerniñ aytqanına köre, tamam o, Trampnı Ukrainağa qarşı qoyğan ve memleketke qabarcı degen. O, Culiange atfı etti, yani ondan ukrainler qabarcılar, yaman adamlar ve onı işten uzaqlaştırmağa istegen bir halq olğanını eşitken. Menim fikrimce, bu munasebetlerimizni kerek kibi qurmağa keder etti. Donald Trampnıñ impiçmenti davası hususında Kongress bir çoq şaatnı diñleycek. Bu afta Ukrainada Amerika Birleşken Devletleri meseleleri muvaqqat vekilâyetlisi Uilyam Teylor, Ukrainadaki Amerika Birleşken Devletleriniñ sabıq elçisi Mari Yovanoviç ve devlet kâtibi yardımcısınıñ muavini Corc Kent şaatlıq etecekler. Bundan soñ Temsilciler palatası prezidentke qarşı qabaatlavnı tizecek, impiçment hususında soñki rey berüv keçirecek ve davanı Senatnıñ baqıluvına berecek. Devlet başını impiçment protsedurası vastasınen vazifesinden uzaqlaştıruv, Amerika Birleşken Devletleriniñ tarihında endi dörtünci kere.